Yn y fideo yma, nawn ni ystyried y broblem geiriol sy'n cael ei ddangos ar y sgrin yn awr, sydd yn ymwneud â holiadur o 100 o gefnogwyr tîm Pêl-droed Cymru. Nawr byddai'n syniad i chi nawr bwyso pause ar y fideo yma, darllen trwy'r broblem yn llawn, efallai ceisio ei ddatrys o'ch hun, cyn chwarae'r fideo ymlaen a gweld y ddatrysiad yn llawn. Nawr, mwyn datrys y broblem yma, be dwi wedi baratoi ydy diagram Venn fel yma, sydd yn cynnwys 3 cylch, un ar gyfer Stadiwm Dinas Caerdydd, un ar gyfer Stadiwm y Millennium, ac un ar gyfer y cae ras yn Wrecsam. Nawr, y set gynhwysol ar gyfer y diagram Venn yma fydd y 100 o bobl sydd wedi cael ei holi yn yr arolwg. A dwi am weithio trwy'r broblem am yn ôl. Felly, y pwynt bwled olaf dwi weld yn fan hyn ydy'r wybodaeth amdano y pobl sydd wedi gwylio'r gêm neu wedi gwylio'r tîm yn y tair stadiwm. Mae yna 7 person wedi bod yn mhob un o'r stadiwmau. Felly, yn y canol fan hyn, dwi'n gwybod bod yna 7 person wedi bod yn Stadiwm Dinas Caerdydd, yn Stadiwm y Millennium ac hefyd yn y cae ras yn Wrecsam. Wedyn, yn gweithio nôl, mae yna 13 o gefnogwyr wedi bod yn Stadiwm Dinas Caerdydd ac yn y cae ras. Felly, Dinas Caerdydd a'r cae ras, y lle maen nhw'n croes torri, neu overlap yn Saesneg, ydy'r darn yma. Felly dwi'n gwybod bod yna 13 person yn fan hyn i gyd. Ond mae yna 7 person yn barod yn y darn yma, felly mae'r rhaid i wneud yr 13 fyny, bod gen i 6 person fan hyn. Felly 6 adio 7 yn rhaid yr 13 person iddo fi sydd wedi bod yn Stadiwm Dinas Caerdydd ac yn y cae ras. Wedyn, gweithio nôl i'r pwynt bwled nesaf, mae yna 10 o gefnogwyr wedi bod yn Stadiwm y Millennium ac yn y cae ras. Wel, Stadiwm y Millennium a'r cae ras, lle maen nhw'n cyfarfod, lle maen nhw'n croes torri yn orgyffwrdd overlap y darn yma. Mae yna 10 person yn fan hyn i gyd, felly 7 reit yn y canol, mae rai fan y 3 fan hyn i wneud o fyny i'r 10. Wedyn, mae gen i fi wybodaeth amdan faint o bobl sydd wedi bod yn Stadiwm Dinas Caerdydd ac yn Stadiwm y Millennium. 19 neu 18 person. Stadiwm Dinas Caerdydd a Stadiwm y Millennium ydy'r cylchoedd yma. Maen nhw'n cyfarfod yn y canol, felly mae yna 18 person yn y canol y fan hyn. Nawr, os oes gen i fi 7 yn fan hyn, mae rai fe gen i fi 11 fan hyn, 11 adio 7 yn gwneud yr 18 i fyny. Gweithio nôl eto, faint sydd wedi bod just yn gwylio gêm yn y cae ras? Wel, mae yna 24 wedi gwylio gêm yn y cae ras. Felly, 24 rhywle yn y cylch yma fan hyn. Nawr, yn barod yn y cylch, mae gen i fi 3, 10, 16 person. Felly, 16 adio 8 sydd yn mynd i reid y 24 iddo fi. Felly, rwan, dwi'n ei sicrhau fod gen i fi 24 o gefnogwyr wedi bod yn y cae ras. Wedyn, gweithio nôl, mae gen i fi wybodaeth amdan faint o bobl sydd wedi bod yn y Stadiwm y Millennium. Mae gen i fi 34 yn Stadiwm y Millennium. Stadiwm y Millennium ydy'r cylch yma, felly 34 rhywlen fan hyn. Nawr, yn barod mae gen i fi 11, 18, 21. Felly 21 adio 13 sydd yn rhaid 34 iddo fi. 34 wedi bod yn Stadiwm y Millennium. A wedyn, mae yna 65 o gefnogwyr wedi bod yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Y cylch yma sy'n rhaid ni ystyried yn yr achos yma. 65 yn fan hyn i gyd. Nawr yn barod mae gen i fi 11, 18, 24. Felly 65 tynnu 24 i gael y gweddill, mae hynna yn mynd i fod yn 41. Felly 41 yn mynd yn y darn yma. Nawr mae'r cwestiwn gywir yn gofyn yn y diwedd, sawl cefnogwr oedd heb fod yn gwylio gêm mewn unrhyw un o'r tair stadiwm. Felly gywir be oedd y cwestiwn yn gofyn oedd faint o bobl sydd yn y tu allan y fan hyn. Wel nawr o fi wedi llenwi'r cylchoedd yma i gyd, ond bosib adio'r rhifa yma i gyd i fyny rwan, a gweld beth sydd yn weddill i wneud y cyfanswm terfynol i fyny i 100. Oherwydd cofiwch, mae yna yn rhywle 100 o gefnogwyr wedi cael eu holi. Wel,
Faint o bobl sydd gen fi yn y cylch i gyd? Wel, dwi'n gwybod yn barod fod yna 65 o gefnogwyr yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Felly mae gen fi 65 yn y cylch yma. Felly adio ymlaen o'r 65 yna, mae gen fi 78, 81, 89. Felly dyna fi 89 yn unrhyw un o'r cylchoedd yma. Ond cofiwch, mae yna 100 o bobl i gyd yn y cylchoedd, felly mae'n rhaid bod yna 11 person rhywle ar y tu allan erbyn hyn. Ac felly, dyna fo ateb y cwestiwn. Sawl cefnogwr sydd heb fod yn gwylio gêm yn unrhyw un o'r tair stadiwm? Yr ateb ydy 11 o gefnogwyr. Eich cyfle chi yn awr i geisio cwestiwn ar y testyn yma. Byddwch angen diagram Venn efo 3 chylch yn efo mwyn ceisio cwestiwn yma sydd yn ymwneud efo dillad. Pan ydych chi wedi cael cyfle i roi cynnig arni, gewch chi wedyn gymharu'ch ateb chi efo'r ateb cywir sydd newydd ymddangos ar eich sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.